Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tali yang mendekatkan hubungan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tali itu amat kuat bila seseorang memegang dan mengikat dirinya untuk berhubung dengan Allah adalah melalui tali doa. Doa, panggilan dan seruan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa, tanda pengabdian dan ubudiyah seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan dilihat sifat kehambaan seseorang melalui doanya kepada Allah. Sehingga kalau orang tidak berdoa kepada Allah seakan-akan mengingkari dirinya sebagai hamba kepada Tuhan. Oleh sebab itu, bukanlah doa ini semata-mata kalau kita perlu kepada Allah. Seakan-akan kita melihat, memandang kepada Allah, kalau kita tengah perlu, maka kita panggil Allah, kita minta. Kalau kita lagi tidak perlu kepada Allah, kita tidak berdoa. Tidak begitu sepatutnya hubungan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa bukan dijadikan sebagai wasilah musim. Kalau kita sedang susah, baru kita datang kepada Allah. Bukan begitu menyikapi Allah. Doa ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tali yang menghubungkan seorang hamba dengan Tuhannya, adalah untuk menunjukkan hamba tadi itu betul-betul perlu dan fakir kepada Allah. Oleh sebab yang demikian, Imam Abdullah bin Ali al-Haddad ada mengatakan, fadu'ai wabtihali syahidun li biftiqari falihada sirri ad'u fi yasari wa asari ana abdun sara fakhri dhimna fagri wattirari. Doa saya, rayuan saya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, syahidun, saksi kalau saya ini perlu, fakir kepada Allah. Maka oleh karena saya ini perlu kepada Allah, maka saya berdoa, baik itu dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah. Bukan hanya dalam keadaan susah saja berdoa, tapi dalam keadaan senang pun juga berdoa. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena dia fakir pada Allah walaupun senang, walaupun sehat, walaupun kaya, walaupun memiliki segala-galanya, walaupun tak ada problem dalam hidup, dia tetap fakir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita perlu fakir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kalau segala-galanya yang kita perlukan itu ada dan kita miliki? Kefakiran kita kepada Allah bukan hanya dilihat kepada keperluan kebendaan yang kita perlukan, tapi kefakiran kita kepada Allah adalah fakirnya kita kepada Allah untuk diakui sebagai hamba kepada Allah dan Allah Tuhan kepada kita. Ini hakikat doa seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam qasidah yang kita dengarkan sebentar tadi, yang disusun oleh Imam Al-Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, menyentuh tentang bagaimana hubungan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala melalui doa. Antal karim wujudukal ma'hudu. Ya Allah, engkau adalah Tuhan yang maha pemurah. Dan sifat pemurah daripada engkau tidaklah asing. Yakni bukan sifat pemurah daripada Allah itu baru. Bukan sifat pemurah daripada Allah itu sekali-sekala. Tidak. Tapi sifat pemurah Allah itu berterusan. Dan tidak dilihat jarang Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan sifat pemurahnya kepada hambanya. Dengan demikian kita memahami bahwa doa itu adalah tali penghubung antara hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menunjukkan fakirnya hamba itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan betapa hamba ini memerlukan
perhatian dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala ada menceritakan tentang doa. Dan sungguh menarik uraian dan ungkapan yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an tentang doa. Yang kalau kita memahami ayat tersebut, kita akan menjadikan doa ini adalah langkah pertama yang kita ambil dalam segala keadaan. Bangun tidur doa, mau tidur doa, keluar rumah doa, masuk rumah doa, naik kereta doa, keluar daripada kereta doa, masuk office doa, keluar office doa, sehingga doa menjadi satu kebiasaan dalam segala aktiviti yang kita lakukan. Bukankah itu diajar oleh Nabi SAW? Masuk rumah kita diajarkan untuk berdoa, keluar rumah kita diajarkan untuk berdoa, masuk bilik air, maaf cakap, kita diajarkan berdoa, keluar daripada bilik air kita diajarkan berdoa, makan kita diajarkan berdoa, selesai makan kita diajarkan berdoa, mau minum kita diajarkan berdoa, selesai minum kita diajarkan berdoa. Kalau begitu, tidak sempurna seorang hamba itu kalau tidak berdoa kepada Allah. Yang menarik pada doa ini adalah semakin banyak orang berdoa, semakin dia disukai oleh Allah. Beza kalau orang itu minta selalu kepada manusia, yang diminta bosan dan mungkin marah kalau selalu diminta. Ya bani Adam, dalam syair mengatakan, la tas'alanna bani adama hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Janganlah kamu meminta kepada anak-anak Adam. Mintalah kepada zat yang pintunya tidak pernah tertutup, yaitu Allah. Mau minta waktu malam terbuka, siang terbuka, petang terbuka, tak pernah tutup pintunya. Sementara manusia nak jumpa, kena buat appointment. Jumpa pun minta, kita hantar proposal pun kadang-kadang diberi, kadang-kadang tak diberi. Nak jumpa pun manusia nampak sikit ini bawa kertas ni nak minta sesuatu, dia pun mengelak juga. Ada orang tekan kita punya rumah, belnya nampak, dia buat map sikit. Oh ini jangan madrasah ni nak minta duit ini. Tak dibuka pun, bagi tahu tak ada orang. Falhasil manusia. Katanya jangan sekali-kali minta kepada manusia. Minta kepada zat yang pintunya tidak pernah ditutup. Allah itu marah kalau ada orang yang tidak mahu minta kepada Allah. Sementara manusia kalau kerap diminta, dia yang marah. Dalam Al-Quran Allah berfirman mengenai doa. Katanya, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Wahai Rasulullah Muhammad, kalau ada orang bertanya kepada engkau tentang aku, tentang Allah, katakan aku ini dekat. Aku akan kabulkan doa orang yang berdoa. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah di saat ada seorang datang kepada baginda Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, adakah Tuhan ini jauh sehingga aku kuatkan suara untuk berdoa, atau Tuhan ini dekat sehingga aku perlahankan ketika berdoa? Katanya, jawab oleh Allah dalam ayat tersebut, bila ada orang bertanya tentang aku, katakan aku dekat. Wa idza sa'alaka ibadi. Bila ada orang bertanya, hambaku bertanya kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, tentang aku, fa inni qarib. Katakan kepadanya, maka aku dekat dengannya. Fa inni qarib. Ini kita masuk sedikit dalam ilmu nahu atau ilmu bahasa Arab. Ya kan? Kalau ada orang bertanya kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, tentang aku, sesungguhnya aku dekat. Kalau hambaku bertanya kepada engkau tentang aku, maka aku dekat. Ya kan? Saya ulang. Kalau hambaku bertanya
kepada engkau tentang aku, maka aku dekat. Kalau hambaku bertanya kepada engkau tentang aku, maka katakan aku dekat. Apa bezanya? Dalam ayat itu, orang datang kepada Nabi bertanya tentang Allah. Sepatutnya yang menjawab itu adalah Nabi kepada orang yang bertanya kepada Nabi. Tapi ini yang menjawab kepada orang itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau hambaku bertanya tentang aku, kalau hambaku bertanya kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, tentang aku, maka aku dekat. Allah tidak mengatakan, katakan kepadanya aku dekat. Tapi Allah memberitahukan, maka aku dekat. Jadi dalam ilmu bahasa Arab, kalimat fa itu, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku dekat, ingin memberitahukan kepada hamba bahwa yang paling didengari dan disukai oleh Allah daripada hambanya itu adalah doa. Sehingga seseorang itu bila ingin berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, direct langsung daripada dimanapun dalam keadaan apapun juga. Yang tidak memerlukan satu waktu tertentu untuk berdoa atau memerlukan keadaan tertentu untuk berdoa, anytime berdoa. Yang kedua, ujibu da'watad da'i idza da'an. Saya kabulkan doa hamba kalau berdoa. Biasanya orang itu akan diberi kalau dia minta. Minta dulu, baru diberi. Tapi Allah menjanjikan pemberian, kemudian permintaan. Beza orang itu memberi kalau diminta, dengan orang menjanjikan pemberian terlebih dahulu. Bedanya apa? Kalau orang buat apply sesuatu, maka dia tak tahu apa yang dia minta itu boleh dikasih, diterima atau tidak. Tapi orang kalau apply, tempat yang dia nak apply sudah menjanjikan pemberian. Kamu akan diterima. Kira-kira masa dia apply, dia yakin diterima atau tidak? Of course diterima. Sebab dia dah di offer dulu untuk diberi. Berbeza dengan orang kalau dia meminta sesuatu tanpa ada janji pemberian. Maka dia masih ragu-ragu. Aku punya aku submit ini boleh terima ke, tak boleh terima ke, diberi ke, tak dikasih ke, proposal ini diterima atau tidak. Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya menjanjikan pemberian terlebih dahulu. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku kabulkan doa seorang hamba yang berdoa kalau dia berdoa. Yani apply-nya itu kemudian, pemberiannya dijanjikan duluan. Ini karamnya Allah Subhanahu wa taala kalau ingin memberi kepada seorang hamba yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala amat luar biasa. Allah menyikapi kepada hamba yang berdoa. Oleh sebab yang demikian di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan keajaiban doa yang amat luar biasa. Sehingga dijadikan doa ini senjata yang paling ampuh bagi seorang hamba. Ada orang buta datang kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, doakan saya supaya sembuh. Kata Nabi, baik kamu bersabar, Allah akan memberikan pahala dengan kesabaran kamu karena diduga dengan buta. Katanya, aku mahu engkau doakan aku supaya sembuh dan aku boleh melihat. Maka Nabi suruh hamba tadi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Uthman bin Hunayf, ditulis oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar bab salatul hajah. Hamba tadi, seorang sahabat tadi, kata baginda Rasulullah mengatakan kepadanya, kamu pergi berwudu dan salat 2 rakaat lalu berdoalah kepada Allah. Dan diajarkan doanya,
Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahmah, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajatin, disebut hajatnya, lituqda Allahumma wasyafi'hu fiyya, Allahumma wasyafi'hu fiyya, Allahumma wasyafi'hu fiyya. Diajarkan oleh Nabi doa tadi, orang itu pergi berwudu, salat 2 rakaat, doa kepada Allah Subhanahu wa taala, selesai daripada doanya dia boleh melihat. Hal ini memberikan kepada kita penerangan bahwa kehebatan doa itu bukan hanya terhad kalau kita dalam keadaan miskin untuk kita diberi kekayaan. Bahkan doa itu dapat menjadi wasilah daripada penyakit untuk diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Doa ini juga diajarkan oleh Nabi kepada orang yang stres. Yang di zaman ini pun ramai orang stres. Dengan berbagai macam sebab. Baik itu masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, masalah situasi, masalah pandemi. Alhamdulillah kita dah sudah banyak keringanan dan kemudahan yang kita kecapi. Mudah-mudahan berterusan dan bahkan ditambahkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala barakahnya dan juga kesejahteraannya, sehingga bukan norma baru tapi norma yang lebih baik daripada sebelumnya. Seorang nampak murung dan tanda orang stres itu adalah murung. Dilihat oleh baginda Rasulullah SAW, maka dihampiri oleh Nabi. Kenapa aku melihat kamu murung? Katanya Rasulullah, aku ini banyak hutang. Seorang ini menanggung beban ketika punya banyak hutang. Dan seseorang itu bila punya hutang, hendaklah sentiasa berfikir segera untuk membayar hutang. Dikatakan bahwasanya hutang ini, yakni bagi seseorang yang bertanggung jawab untuk membayar hutang, kalau siang hari dia rasa malu, malam hari dia rasa stres. Yakni malu karena tak bayar hutang, sebelum lagi mampu bayar hutang. Di waktu malam dia fikir macam mana nak bayar. Artinya tidak merasa selesa, tenang dan happy kalau tak bayar hutang. Ya, ayat terpanjang dalam Quran, ayat hutang. Satu muka surat itu bercerita tentang hutang. Sampai baginda pernah bersabda satu ketika dahulu, siapa di antara kamu yang meninggal dunia dalam keadaan punya hutang, bagi tahu kepada aku bayarkan hutangnya. Yang meninggal dunia meninggalkan warisan, warisannya untuk ahli warisnya. Untuk membebaskan orang yang berhutang daripada pertanggungjawaban di alam barzakhnya. Maka Nabi memberikan jaminan. Siapa yang meninggal dunia ada hutang, aku bayarkan hutangnya. Dan siapa meninggal dunia meninggalkan warisan, maka warisannya adalah untuk ahli keluarganya. Seorang ini berfikir tentang hutang. Katanya, ya Rasulullah, aku banyak hutang. Kata Nabi, mahukah kamu aku ajarkan satu doa yang kalau kamu lakukan, kamu akan dibantu untuk membayar hutang kamu. Kalau apa itu ya Rasulullah? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Dalam riwayat yang lain, wa min ardhalil umur, dan min ardhalil umur, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada usia yang ardhal. Ardhal itu nyanyuk, yang hilang ingatan atau banyak lupa. 4 perkara atau 5 perkara ini yang Nabi ajarkan kepada sahabat tadi untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama daripada stres.
Stres sebabnya banyak, mungkin hutang, masalah keluarga, masalah anak. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada al-ham. Al-ham, orang yang stres terhadap sesuatu yang akan datang. Terhadap sesuatu yang akan datang. Wal hazan, sedih. Bersedih ke atas sesuatu yang sudah lepas. Bila ada orang yang diberitahu, ini kamu tak lama lagi akan kena afanallahu wa iyyakum. Semoga Allah selamatkan, lindungi kita dari itu. Ada orang diberitahu oleh dokter, tengok hasil dia punya check up badannya, masalah banyak. Oh, ini awak akan terkena Allah ya'fu anna wa ya'afina. Akan terkena penyakit jantung, wala kanser. Wa'alla penyakit yang akan datang. Dia pikir tuh. Memikirkan sesuatu perkara yang akan menimpa kepadanya, ini namanya alham. Orang yang berpikir tentang ini sekarang ekonomi tengah down. Kita boleh rugi, boleh ini, kita punya saham boleh jatuh, kita akan rugi sekian. Dia pikir kerugiannya. Ini alham. Sesuatu buruk yang akan datang kepadanya, akan menimpa kepadanya. Ini namanya alham. Pun orang yang memikirkan perkara yang buruk akan tiba kepadanya, ini adalah stres. Al-hazan, sesuatu yang kita sedih ke atas sesuatu yang sudah berlaku. Musibah berlaku, maka dia sedih. Kesedihan ke atas musibah yang sudah berlaku namanya al-hazan. Ini pun juga stres. Nabi ajarkan, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada stres atas sesuatu yang akan datang dan stres ke atas sesuatu yang sudah berlaku. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, obat untuk orang itu diangkat daripada penyakit stres. Wa nada fil dhulumat alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahum minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Wa dhannuni, Nabi Yunus ketika ditelan oleh ikan dan berada dalam lautan menyeru kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ketika dia berdoa dengan doa itu, fastajabna lahu, kami terima doanya Nabi Yunus. Fanajjaynahu wa najjaynahu minal gham, aku selamatkan ia daripada al-gham, kesedihannya itu, stresnya itu. Wa kadzalika nunjil mu'minin, dan kami akan selamatkan orang-orang beriman. Dengan apa? Ya dengan doa yang dibaca oleh Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Penyakit stres ini adalah sangat berbahaya bagi seseorang. Dia tak berfikir lurus. Orang yang stres, fikirannya bercelaru. Dia akan jadi kurus, tak selera makan, tak selera bekerja, tak selera bercakap, tak selera untuk hidup berkeluarga. Silap-silap dia ambil jalan shortcut, wal iyadu billah. Puncanya adalah daripada stres. Bagaimana ada orang Islam boleh terkena penyakit stres, sementara Nabi yang mengajarkan dan membawa Islam sudah memberitahukan solusi kepada penyakit stres? Macam mana boleh kena? Sebabnya adalah kurangnya penghayatan kepada Islam itu sendiri, sehingga dia tertimpa dengan stres tanpa disedari, sementara Nabi sudah memberitahukan macam mana menyelamatkan diri daripada stres. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada al-ajz, lemah tubuh badan. Lemah tubuh badan sakit, lemah tubuh badan usia, sehingga kelemahan pada tubuh badan menyebabkan kurangnya kita beribadah. Lemahnya tubuh badan mengurangkan kita untuk berbuat kebaikan, sehingga
dijadikan oleh Nabi wasilah untuk kita memanfaatkan kesehatan yang diberikan oleh Allah untuk kita berlindung daripada sifat lemah. Dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada orang yang dia di masa mudanya banyak beribadah, kalau pada usia tuanya tidak mampu lagi beribadah seperti di usia mudanya, Allah beri ganjaran kepada dia sama seakan-akan dia beramal seperti di masa mudanya. Karena kelemahan di masa tua disebabkan oleh kerana usianya tidak mampu, walaupun keinginan ingin untuk beribadah seperti mana pada usia muda yang dia beribadah, falahum ajrun ghairu mamnun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun." Orang yang dikembalikan kepada usia tua dan tidak lagi mampu untuk beramal seperti mana di usia muda, Allah berikan kepadanya pahala berterusan walaupun dia tidak beramal. Al-kasal, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada sifat malas. Terkadang orang diberi sehat mata, tak baca Quran. Diberi pendengaran yang bagus, tak mahu mendengarkan tazkirah atau ceramah ataupun majlis ilmu ataupun zikir dan seumpamanya. Diberikan lidah untuk boleh bercakap, tidak digunakan untuk berkata yang baik ataupun membaca Al-Quran dan seterusnya. Diberi anggota badan lengkap sempurna, tetapi tidak digunakan untuk hal-hal yang baik. Malas untuk beribadah. Tapi kalau diajak pergi tengok konser, atau diajak untuk melihat sesuatu yang bersifat hiburan, semangat untuk pergi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada sifat penakut, pengecut dan sifat kedekut. Wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada dikalahkan oleh banyak hutang, maksudnya banyak hutang, dan juga ditekan atau ditindas oleh orang lain. Dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, mari kita sama-sama memesrakan hubungan kita dengan Allah melalui doa. Ingat apa saja yang kita lakukan, mulakan dengan doa. Apa saja, angkat barang, letak barang, masuk rumah, keluar rumah, apapun yang kita lakukan, mulakan dengan doa. Karena doa itu adalah tali yang paling kuat menghubungkan seorang hamba dengan Tuhannya. Kita berdoa di majlis yang penuh dengan barakah ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita penghayatan kalau kita adalah hamba kepada Allah yang sentiasa mengedepankan doa dan harapan kepada Allah. Dan jadikan ya Allah, semoga tangan kita sentiasa tertadah hanya kepada Engkau ya Allah. Dan dijadikan keperluan kita hanya kepada Engkau ya Allah. Dan jadikanlah pemberian-Mu kepada kita, kepada kami ya Allah, pemberian yang Engkau berikan kepada orang-orang yang saleh, baik itu secara langsung Engkau beri ataupun melalui hamba-hamba-Mu yang baik. Ya Allah, jadikan kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa merapatkan diri kepada Engkau dengan doa, dengan rintihan, dengan permintaan, dengan seruan, dengan rayuan, dan berikan kepada kami nikmatnya berdoa. Sehingga hati ini rasa puas kalau berdoa. Sehingga hati ini rasa senang kalau berdoa. Sehingga hati ini rasa selesa kalau berdoa. Sehingga hati ini rasa ingin terus berdoa dan tidak ingin berhenti daripada berdoa. Ya Rabbal Alamin, ya Allah, Engkau anugerahkan indahnya munajat kepada Nabi Musa yang banyak berdoa kepada Engkau. Seperti mana Engkau tampakkan juga kelembutan-Mu kepada Nabi Muhammad ketika beliau sentiasa berdoa kepada Engkau. Ya Allah, jadikan kami daripada pengikut Nabi Muhammad yang juga beriman kepada Nabi Musa untuk mendapat merasai walaupun sedikit nikmatnya berdoa kepada Engkau, nikmatnya munajat kepada Engkau, manisnya menyeru kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Siapalah kami tanpa Engkau ya Allah, siapalah kami tanpa inayah daripada Engkau ya Allah, apalah yang kami miliki kalau bukan Engkau yang memberinya, apa yang ada pada diri kami yang segala-galanya Engkau juga yang memberikan. Ya Allah, apa yang Engkau beri kepada kami, tolong diberkati. Apa yang Engkau anugerahkan kepada kami, bimbing kami untuk bersyukur kepada Engkau.
Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, jadikanlah kami hamba-hambamu yang menggunakan nikmat yang Engkau beri hanya untuk mendekatkan diri kepada Engkau. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.